Kami kamio tabuk kaisano khorang bubagra. Salbrum bubagrani sengkrakrok kwrwng kwrwng amchaio lukurokni ganao thangwi jwngjalni kokrok khwnawi tongo. Bubagrani kokrokbo pirwi tongo. Bodol bodol bubagrani thansani banano bangrao balwi salbrum chobani bagwi tiyar wngjak yakung phunugwi tongo salbrumno. Obo hai kheno tini Kraksalo Mandai constituency bai khopjak amchaio joto adongrok thumsak wnglaiwi himbotok khai nok nogo chongmorni kok pirwi kha, bubagrani kokbo pirwi kha. Aro manjakha maya gwnang MDC Runiel Debbarma, manjakha MDC borom gwnang Sodagar Koloi, Tony Debbarma, David Murasing tei Jiten Debbarma khobwi juda juda adongrok. Koktwma thumnai bwskango borom gwnang adongrok saka, nok thwgwino Tipra Mothano logi rwui tongo, bubagrano logi rinani bagwi joto tiyar wngjak, bubagrano kwplai khlainani bagwibo kubuni bosongni borokbo tiyar wngjak, o kok saka. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Je dophani dalal rok wansukna rwngya. এবার বুবাগরার একটা যে থানসার মারি, একতার মারি, ওইখানে আমরা ভোট দিয়া বুবাগরারে জিতাই দিব। আপনারা তো আছেন তো? হ্যাঁ, কোনো অসুবিধা হইতো না তো? হ্যাঁ, আপনারা আছেন, আশীর্বাদ রাখবেন। Positive response. Chwng o Mandai Assembly Constituency simi je sara Tripura je jaga door to door wng tongo, joto jaga no chwng public ni chubachu man tongo, je door to door khaimani joto nukhungni no chwng support man tongo. Hai kheno Tipra Motha bwskang salo kwplai wngnai, tei chini Greater Tipraland bo chwng manai, tei bubagra bo kwplai wngnai. Je tin to dur to dur khaijak kha, Muslim bairo kwbangma kubui ni bosongni bo tongo. Door to door khaimani puila chwng Muslim area, tei non ogo Tiprasa area ni simi start khai tongo. Joto jaga borok je wansa dopha phano chwngno logi rwi chwngno support khai tongo jotono. Bubagrano o baisa borok nainai, bubagrano kwplai khainai o bwskango. Omo chini gram panchayat. Tabuk Durganagar gram panchayat o khopjak Koitroi kami. O Koitroi kami ni hoite chwng chini thansani je mari, amono phunuknani, tei bubagrani hamjakma thansani je samung, amono chwng teibo phuarnani bagwi chwng sudu bisio simi ya, chini Tiprasa amchaio simi buya. Chwng tabuk joto amchaio no, tamo Thuruksa, tamo Wanjwi, tamo Manipuri, tamo Buddhist, joto amchaio no chwng berai lai, chini bubagrani je mari, je thansani mari, amo chwng pirnani bagwi chwng jotono prostut wnglaijak. Tabuk chini thansani mari bo chwng jeskha phano bubagrano kwplai khainani bagwi, phainai je chini chongmari, chongmari bo kwplai khainani bagwi chwng o lama no himlai tongo. Je tini mul uddesho tamo tini? Tini mul uddesho wngkha kaisa no chwng tabuk chini gram panchayat wngthung, bising wngthung, proitek jaga no chini o rally choli sinai. Chini o rally tino chwng jotono chini je hamjakmani, chini je naharmung, je thansa naharmung, amo phunuknani bagwi no chwng tabuk chaitok laijak. Nongni main target naisimung tamo? Chini main target wngkha kaisa no amo thansa, thansa mari no chwng kwthar kubui khai chwng jeskano himnani bagwi. Tei khe chwng nugwi phaikha aswk bisi kwbangma chwng nugwi phaikha. Chini jonogon rok je yesini mari ba yesini phan bai je vote rwi rohorlaio, hwnkhe neta kotor kotor chalaio. Phiya amoni yagulo neta chamani yagulo minister, MLA, MDC wngmani yagulo jotono chwng nugwi phaikha tamo jani jaja nukhung nainani, jani jaja sakno nainani simi borok pailai wng tonglaio. Phiya tabuk khai chwng omtwiya, tabuk khai chwng jonogonni bagwi se chwng samung khai tongo. O jonogonni khaina thangkhai, amo kaisa no tongo, amo khai bubagra, bubagra kwrwi khe tei kebo kwrwi, amo chwng kaham khe sini nakha. Lukurok bwswk kuthum wngno oro? Chwng tini oro 250 theke 300 jona target, hai phano chini oro 250 300 bai thakya, tei bangwi phaio, phairwrwk tei phai tongo, amoni bagwi chwng o amchaini joto takhuk tei bukhuk chwngno ang kha kuphur bai bongno lamsogo. Salbwswkni bagwi tini norok omtwi hai khe himbo. Chini omo choya, amo salbwswk hwnani kis kwrwi kha, chwng je chini choba, chini naharmung, je Greater Tipraland, amo mayasak chini o choba continue tongnai. Tini je kuthumung panda, hoitoba himmung panda o, kaibwswk bisino twi omtwi hai khe program songchajak? Kaisa bisi amo, amo bisi ya, actually amo khe gram panchayat, amo khe Durganagar gram panchayat, Koitroi kamini hoite chwng chengnai. Chini bisingo chwng kaisa gram panchayat chwng pura cover khainani bagwi chwng chai tongo. Oro manjakna bagwi sab sab phai tong tabuk swk jora twi? Tabuk swk jora twi phaijak chini oro chini MDC sir, Sodagar Koloi, tei phai sokphainai chini YTF ni president eba MDC sir chini Roniel sir, hai tei oro tongo chini block president, Mahadev block president, YTF ni Mahadev block president, TWF ni block president jwk, tei kwbangma chini amchaini leader rok adong song kwbangma tongo. Logi chwng o kamini chini takhuk okra song, yango nugwi mankha na, chwng sudu chwng Tiprasa hwnwi ya, chwng Tiprani bwsa hwnwi se chwng tabuk samung khlai tongo. Chongmari to tai mas kaisa hai. Obo norogwi rok norok ni bwkhak tei lukurokno tamo kwchana muchung. Bwswk hai norok ready tong? Kuno wansukjaknai kwrwi, amo swngjaknai kok kwrwi, chwng haino kwplai, amo kuno phal sana kok kwrwi. Chwng ekok babe chwng vote kwplai wngnai, aro tei swngjaknai kuno mari se kwrwi. BJP bo sao chwngno kwplai wngnai, Mandai hai jaga o chwngno seat twlangnai hinwi kok rwo. Norok bo kok rwo. Amo norok media partner song tongbai oro, je khwnai tongnai, nugwi tongnai. Norok kaham khe saimano Mandai khorbwswk BJP khlainai tong. Chini thansa ni mari o hamjagwi sudu thuruk siming ya, wanjwi siming ya, joto bosongni borok se chwng bai tabuk yarwng thansa hai wng tongo hwnkhe ajak tamo chwng wanana tong siba. Norok media rok tei kaham khe saimano chini je Mandai ni constituency o chwng kwplai wngna amo sudu Mandai ya. Chini 20ta ST seat to chwng kwplai wngnai nwngnai. Am yagulo tabuk bubagra je chini Tripura citizen je wngkha federation swnamani, amoni twibo chwng tei 17 18 ta chwng paiwi chwng ekok chwng jeskebono chwng taklai Tripura sorkaro chwng Tipra Motha gothon khainai khainai. Tabuk jora tei lukurokni sanmung hoiteba bongni naimungrok tamo tabuk jora tei nwng to Tipra Mothani adong wngwi him tongo lukurokni samo. Obono rwgwirok tamorok sana muchung, lukurok tamorok nai tabuk? Bubagra tei kunu bubagrani lama kwtharno je tabuk chini kami amchaini joto lukurok kaisa naharmung tongo thansa wngwi chini bobisot chwng oro kwthang tongnani, o hao chwng kusung kusung tong thanani, amo simingno chini lukurokni naharmung. Oro tangwi khe chwng nugwi tongo, khoroksa sitting MLA tabuk chini go olpo songkhok jonojati rokno tamni saba, ha? Boro Madras o khai tam khlai hin, bolong borok se swnam phu. Amo kuno din wngya, wngwi se maya. Amtwi rok khe je assembly bo basawi, kwthar assembly bo basawi jodi amtwi saima nungkai, borokni bobisot tamo wngnai, amo kiriwi no bubagra tabuk Tripura citizen federation swnamwi bongno bo logi ri tongo. Hambai kwrwngma bagwi.